Bali nak. Indak, 20 ribu lah. Ha, 3 ribu tinggalnyo. Anaknyo usang tapi lai katuju. Kayo baru nak katuju. Lagi matinyo. Bisa jalan, bisa dua. Iyolah, bungo sabulan. Samo apo kato banyak? Oh, banyak kan, eh? Bisa jadi ambrose, bisa jadi ambrose. Iya, betul tadi. Samo. Iko ndak bisa jadi ambrose. Mandi bagulo ni, apo bu? Pakai langsung. Mandi bagulo ni, pandonyo, pandonyo. Iyo, duo. Kacang ciek puluah ciek ni, Bu. Banyak di rumah mah. Bara buah di rumah tu, Mak? Ado barapo lah? Habis 100. Habis 100. Taronak? Taronak. Anak apo jo? Andungnyo diganti dulu, kan? Hah? Andungnyo diganti dulu. Dah sampai. Desa apo ni? 20 lai. Ha, lai. Berasa-rasa cik. Dah. Ha, apo ni foto? Ikan, kapalo ikan, salah dia, itu gaya dia bilang. Dah betul nak cek dah. Kadai nasi nan paliang lamak, favorit. Jadi urang 56 kabari makan sadonyo. Jadi yang alun tahu, tolonglah kabari, singgahlah. Cubo lo makan tampek Uni Eli jo Pak Ujang. Kalau indak batambah-tambah, indak maulang kabari. Ah, sekian dari ambo, makasih. Malaka. Ini gondang ado betul. Sabolah lagi gondang. Ah, ya dah, bila dibali sabolah, ya. Ai, gondang palonyo. Gondang nabi. Ya. Ai. Awak mau, Bang. Awak kok masuk tu. Dia dari itu, dia. Padahal tu, udah itu dah. Lele 12 kilo, Bu. Kapa-kapa batali rantai. Kapa Cino, kapa daerah, si kapa-kapa batali rantai. Daerah Cino. Si Cino Cino, maso di bawah, siano urang namuah mamakai. Hei. Labuhan kapa, pulang ka turun, dengan disuki. Taruak payuang labuhan kapa, pulang ka turun, yo di Sikoci, bungo layuang, ka pulang tingga. Berapa jadi? Katalio jariangnyo. Gadang, gadang. Kalio, kalio. Jariang kalio. Jariang kalio, Bang. Gadang kalio, gadang kalio. Gadang-gadang jariangnyo, gadang-gadang. Lamak-lamak kalio jariangnyo. Gadang-gadang, gadang-gadang. Ko nan jariang kalio ni. Kalio rancak. Di ma lah ko? Nan gadang nan ketek. Gadang ketek, duo rancak. Kalio jariangnyo. Bara buah, Bang? Alah, tu 10 ribu. Iyo, Mak. Kalio tu. Mano elok kalio. Duo, aku tambah ciek. Ciek, tambah ciek. Duo tambah tadi. Ada meningkatkan. Iyo samo tu, kalau nio tu gilo-gilo tu banyak yo. Tu contoh je, nampak baru contoh tu kan. Itu lo kode macam apa tu. Eh, kopo iya, apa susah? Hah? Tak dapat kerja dulu, macam tu. Oh, sebulan lah. Kawan aku tu, kau bini jo, ajak bini dia. Bini dia setuju kan. Bini apa kawan tu, yang kecil dah, tu, tu, tu. Bini dia, dia, dia. Ya, kan ada, mana tak ada dia nak nyelamat kami tu. Kawan ni lain. Baca sedikit. Baca sedikit. Tapi dia kaji sampai jauh, dia jadi awal-awal. Sabtu dia, wah, yo, do, do, Hah? Apa yo mana?